Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 101 ҫул ҫитрӗ. Республикӑн ҫуралнӑ кунӗ кӑҫал шавлӑ иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ нумай пулчӗ, сумлӑ хӑнасен йышӗ те пӗчӗкех мар. Уявра Чӑваш Ен аталанӑвне тӳпе хывакансене чысласси йӑлара. Тӑрӑшуллисене, ӗҫре палӑрнисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑх наградисем пачӗ. Уяв кунӗ правительство ҫуртне медицина, культура, вӗрентӳ, строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пухӑнчӗҫ. Пурте вӗсем чылай ҫул юратнӑ ӗҫре. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Нина Яковлева 60 ҫула яхӑн сцена ҫинче. Олег Николаев ӑна Хисеп орденӗпе чысларӗ. Ман ӗҫе ҫакӑн пек пысӑк хак пани маншӑн питӗ пысӑк чыс. Ку вӑл мана ҫеҫ мар, ман тӑван чӑваш театрне хисеплени те. Театр вӑл ырра ҫеҫ вӗрентет, усалтан хӑтарать. Шупашкарти ача-пӑча клиника больницинчи оториноларингологи уйрӑмӗн ертӳҫи Дмитрий Малин Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята тивӗҫрӗ. Медицина учрежденине юсаса ҫӗнӗ хатӗрпе тивӗҫтерни пире тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парать, палӑртрӗ вӑл. Геннадий Николаев Вӑрмарти Федоров ячӗллӗ ача-пӑча спорт шкулӗнче тренерта ӗҫлет. 35-мӗш ҫул вӑл ачасене бокс ӑсталӑхне вӗрентет. Ӑна Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят пачӗҫ. Эпир ачасем хушшинче ҫитӗнекен тунӑ ачасем ман нумай килӗштернӗ ӗнтӗ. Шкул чухнех заниматься тунӑ ӗнтӗ. Телевизорпа курнӑ та бокспа хамӑн земляк Виктор Рыбакова курнӑ ӗнтӗ телевизорпа. Ҫавӑн хыҫҫӑн юраса пуҫларӑм. Пире ҫакнашкал хисеп туни малалла тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантарать, терӗҫ наградӑна тивӗҫнисем. Ҫакнашкал маттур та пултаруллӑ ҫынсем республика пуянлӑхӗ пулнине палӑртрӗ Олег Николаев. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.